Rimeikapta ajawui khamataiya paobing. FSSAI certificate mazangla Manipurli cham masem mayorngasakmara, zingkum 25 azingbingli cham mayor mahaimipaimara da draft policy semhaira. Insurgent group na extortion makatangwui vang Nagaland eina Arunachal Pradesh li AFSPA extend kasāna da sorkarna phongshok haira. Leikhayang thor aja The Tangkhul Express wui pao Thangmeiring Chodang ina pāmida lei. Paobing hi maisā eina nganā ngarumsa. Food Safety and Standard Authority of India certification kaja safety standard maleila Manipurli cham akhala masem mayorpaimara jihaira. Kala quality khamathā semshokrar khavai technical la apong katei eina sorkarna katommira jiya. Manipurli cham khayor policy athishurda sorkarna license mikahai outlet bing mangli yorngasakra kala chi government agency maningakha license kasingnaobing mangna shokapaina. Shimchun sākhui khavai pam teomeikapta kā maku khalei la tharmathengda kahai hotel kala tourist apambingli cham yorngasakra kala zingkum 25wui azingbingli cham mayorshok la mahaimipaimara da policy kasem chili zangda lei. National Highway arishang Worshim Khorumshim hikathāwui eina meter 100wui alungli cham mayorngasaklākmara kala state li cham mayāmi sālala hapta akhali teomeikapta thang zimiksho akha dry days sāda haira da hānga. Makhamathā kala ainna makhamayā chamna phasāli sākazā suitā khavai state li semki kaji cham chi khamathā ngasāngasak khavai safety standard wui vang FSSAI certification samphangngasakra kala cham kasem chi scientific method shichinda semra da hānga. Phasāli sākazā chamkhor ningkachāng suitāngasak khavai yaruili awareness mira, chikathā ot ngarut kakhui longbingli katommira kala rehabilitation center la semmira da policy draft chili zangda lei. Langphei khavai apong khuirāmi khavai apam hili samkaphang athei shirai eina beer kala wine semkhuira kala chi matailāk eina ayar ngaleili yorshok khavaiwui vang sāra, kala local product state li, state kateili promote sākhavaila tag la kāmira da hānga. State wui cham khayor eina ungkazangwui akhum 90 shikha employment generation scheme kala shanao eina khanuithotbingwui project wui vang haimipaiya kajila draft chili zangda lei. Insurgent group bingna pheisā tandi eina namkazā masuikathāwui vang Nagaland eina Arunachal Pradesh wui apam kaikhali AFSPA extend sāmi kahaina da hāngda lei. New Indian Express wui pao athishurda apam chili insurgent group wui extortion masuikathāna maram akha sāda Centre sorkarna Armed Forces Special Power Act chi zatvāphara da kasei sangmi kahaina. Leikasā kala state administration officers la organization bingli insurgent group na extort kasā tandi eina lupā khuikazāwui vang aja kachāng eina haophokta kachāng 6wui vang Act chi kasei sangmi kahaina jiya. AFSPA extend kasā chi NSCN-IM outfit wui former commander-in-chief Phunting Shimrang na thānda shokkahai armed faction na state wui chingri kahaili threat leikahaiwui vangla zangda, zanga da pao china hānga. Shimrang li armed NSCN cadre 10 khangasoda China wui Yunnan province Ruili li ngathum zatda lei da hānga. New Indian Express wui pao china kahāng Nagaland government sources athishurda Nagaland eina Arunachal Pradesh li AFSPA extend kasā chi NSCN-IM na extortion kasā makatang mang maningla Naga National Political Group na kasāla zanga. Khashinana da pheisā kakhui hi Nagaland kala Arunachal Pradesh li zingkum 10 khangayaora kahaina kala china AFSPA extend kasāwui khamataiya maram sāya da senior police officer na The New Indian Express li hānga. HIV ꯍꯥꯏꯕꯁꯤ ꯂꯝꯕꯤ ꯃꯔꯤ ꯈꯛꯇꯗ ꯃꯤꯑꯣꯏ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ HIV positive ꯑꯣꯏꯕ ꯃꯃꯥ ꯃꯄꯥꯗꯒꯤ ꯃꯆꯥꯗ꯫ ꯁꯛꯈꯪꯗꯕ ꯃꯤꯑꯣꯏꯁꯤꯡꯒ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯌꯥꯎꯗꯅ ꯌꯨꯝꯕꯥꯟ ꯃꯔꯤ ꯊꯝꯕ ꯃꯇꯝꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯃꯤ ꯑꯃꯒ ꯌꯦꯇꯨꯝ ꯁꯤꯔꯤꯟ ꯋꯥꯏꯗꯨꯅ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯗ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯑꯅꯥ ꯂꯥꯌꯦꯡꯗ ꯏ ꯀꯥꯞꯄ ꯃꯇꯝꯗ HIV test ꯇꯧꯗꯅ ꯏ ꯀꯥꯞꯂꯕꯗꯤ HIV ꯁꯟꯗꯣꯛꯏ꯫ ꯆꯥꯡ ꯅꯥꯏꯅ ꯑꯃꯗꯤ ꯅꯤꯌꯣꯝ ꯆꯨꯝꯅ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯅ HIVꯗꯒꯤ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ Sexual transmitted infection, STI. ꯍꯥꯏꯕꯗꯤ ꯐꯤꯅꯨꯡꯒꯤ ꯂꯥꯏꯅꯥꯗꯒꯤꯁꯨ ꯉꯥꯛꯊꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯒ ꯑꯉꯥꯡ ꯄꯥꯝꯗ꯭ꯔꯕꯗꯤ ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ HIV ꯍꯥꯏꯕ ꯚꯥꯏꯔꯁ ꯑꯁꯤꯅ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯇ ꯁꯣꯛꯍꯜꯂꯤ꯫ ꯃꯁꯤꯒꯤ ꯉꯝꯈꯩ ꯂꯩꯇꯦ꯫ ꯆꯍꯤ, ꯂꯥꯏꯅꯤꯡ, ꯀꯥꯡꯂꯨꯞ ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯅꯨꯄꯥ ꯅꯨꯄꯤ ꯑꯉꯥꯡ ꯈꯥꯏꯗꯦ꯫ ꯃꯁꯤꯅ ꯃꯤ ꯑꯃꯗꯒꯤ ꯑꯃꯗ ꯃꯊꯪ ꯃꯊꯪ ꯁꯟꯗꯣꯛꯄ ꯉꯝꯃꯤ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, HIV test ꯇꯧꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯀꯣꯟꯗꯣꯝ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ꯫ ꯑꯩꯅ ꯑꯗꯣꯝꯕꯨ ꯁꯤꯡꯅꯔꯤ, ꯅꯁꯥꯕꯨ HIVꯗꯒꯤ ꯀꯟꯖꯅꯕ꯫ HIV AIDSꯀꯤ ꯃꯔꯝꯗ ꯍꯦꯟꯅ ꯑꯀꯨꯞꯄ ꯃꯔꯣꯜ ꯈꯪꯅꯕꯒꯤꯗꯃꯛ AIDS toll free number 1097ꯗ phone ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ꯫ English, Hindi ꯅꯠꯇ꯭ꯔꯒ ꯃꯅꯤꯄꯨꯔꯤꯗ ꯋꯥꯔꯤ ꯁꯥꯕ ꯌꯥꯒꯅꯤ꯫ NACO AIDS appꯁꯨ download ꯇꯧꯕꯤꯌꯨ ꯑꯃꯗꯤ ꯁꯤꯖꯤꯟꯅꯕꯤꯌꯨ꯫ Thaisona makhokmida Hungpung Leiret chiya Thingrisuwui eina Tungrei Bazar vāshungda cleanliness drive zathaira. Drive kazat chili Hungpungwui Leiretli leida khalei dukanbingli dustbin check sāvāya. Cleanliness drive kazatwui khamataiya kharinva katamnao long akha sāda tharkhamatheng kaji hina katam kashiwui apong akhana da chiwui ningrin leingarok ngasak khavai kasāna da hānga. Tharda haiakha environment la mathāmei papama, kala hiwui kankhana ithum saikorali samphangserda khaleina da Thaisowui President Wungrengam Risomna hānga. Otsin chili units Lower Hungpung Youth Organization, Tungrei Youth Organization, Vashimtang Youth Organization, Hamleikhong Mayar Ngala Long, Phungreitang West, Rasomtang Youth Organization, Seibet Zingsho Youth Organization, Khampasom Youth da Mayar Ngala Long unit ngateiteidawui eina mi 70 shikhana sharuk khuiya da organization chiwui Environment Secretary Pemichan KSV na pao miraiya. Worshim pamli gari tapmeithao khavai cleanliness drive kazatbing china Phungreitang Bazarli signboard la shunsangmihaira. Imphal Moreh shongfa kazatli tax mangashairan kapoli makhamiwui vang gari kathaonao akhali assault sāya da khayonali tukhui khavai drivers body na demand sāhaira. Khayona chili arrest masāmiakha indefinite blockade haophok haora da hāngmachinhaira. Moreh Imphal shongfali Eco Van passenger service akha Imphal hankhungli khutlai kasingnaona kashina polaga makhamiwui vang gari kathaowa chili assault sāhaowa da hānga. Otshot chiwui vang Imphal Moreh shongfa kazat yaruiwui gari kathaonaobing emergency meeting pamda sorkarna khayona chili tukhui khavai zimiksho khani thang mihaira. Otshot chi Ziro dala kaho Jamol Village pamli shokta apam chili Kuki Rebel Group na passenger garibingwui eina illegal tax khangashai leiya da hānga. Gari kathaowa chili khamkhuida tax lupā 250 poya, kha ana passenger maphungzat sālākmana, la awuili pheisā mazangmada kapo chi mamimara jihaowa. Naoda lupā 100 poya kha chila maleimana da makhami eina mibing china ali assault kasāna da hānga. Otsak chili makhami aphangshokta Imphal Moreh shongfa kazat passenger gari saikora aya mazatla protest pamchitheihaira. Imphal Moreh route Khudeng Thabili Assam Rifle na passenger garibingli marshun eina check sāya kajila hāngda chi yangsangmi khavaila pohaira. Yarui tarākhana mamayāngaila leida khalei alungli Manipur sorkarna cham legalize sākhamiwui policy khayak draft yaruili chitheihaira. Cham kasem khayor mayākhami sorkar tuitak chi employment khuirāmi khavai kala state wui revenue mataisang khavai hina khamataiya ningrin sāda kashokna jiya. Cham mayākhamiwui draft policy chi achāhon shokthang ngayā chitheimida cham kakhamwui vang black market li khayor kala illegal drugs na sākazā hikathā maram address sākhavai kasemna jiya. Draft chiwui athishurda sorkarwui policy china illicit liquor kasem khayor phungung phungvā kasā la khamang akhala mamayāmara. Kala sorkarna mayāmida local liquor eina Indian made foreign liquor khayorlila chakchinda yangsangmira da hānga. Uttarakhand Pauri District li bus accident li mi thikahaiwui kakhanang phongshokta President Droupadi Murmu na khanang sifuda khalei shimkhurli condolence mihaira. Shokthang ngazin Shakazā Party wui bus akha Haridwar wui eina Kanda khali vaokida kazatli Simri Bend pamli amei train kathuka kongrali vātazangda mi 25 mirin shimānhao, la teomeikapta 20 sāzahaowa. Bus chili mi 45 tongzat kasāna. India wui female infant mortality rate, IMR suitāda Prime Minister Narendra Modi na ringkaphā phongshok haira. Infant mortality rate kaji hi angangnao thingkha kapharāli kayākhana zingkum akha makāranglaga thikhala kaji mashingna. Rate china avavawui la naowui phasā kaphā makaphā theikhui ngasakta yaruiwui health angaritla theikhui ngasaka. Sample Registration System Statistical Report athishurda India wui female infant mortality rate suitāmeida mayarnaowui level li ngaraichāda leidalei. Women and Child Development Minister Smriti Irani na kahāng, Beti Bachao, Beti Padhao wui mangā eina shanaowui vang advocacy, healthcare katam kashili yangsangmida shanao mayarnao khaida michang mikhai kasā hi suitāmei haira. Khuman Lampak Sports Complex li mi kashok kazang chakchinmei yangsang haora jihaira. Manipur wui Department of Youth Affairs and Sports na tuitak tākahai athishurda stadium chili mi mazangpaphā ngasakmara, register sākahaibing, professional sports person bing, Youth Affairs and Sports wui staff bing, State kala Academy, MOA, NSU kala Complex wui alungli khalei office wui mibing mangli zangngasakra da hānga. Khuman Lampak Sports Complex li zangkhavai mi akhali kachāngchāngli lupā 100 khuira da tāhaira. Stadium chili zangkapai atamla khaimida mayo eina haophokta pi eina tangda ngathor pung 4:30 eina 6 alungli shomira, la ngazin pung 4 eina 7 wui alungli shomira jiya. Tatrahā eina Marun vāshungda ngathor pung 4:30 eina 6, la ngazin atam pung 4 eina 6 wui alungli zangngasakra jiya. Stadium alungli khamakhao kashakkazā kor kathā kaherla mamayāmara da tāhaira. Yarui saikorana shichin kapai open gym khani aya Chief Minister N Biren Singh na tharkat kāmihaira. Open gym chi akhana Cheirao Ching Thangmeipan Imphal West li, kala akhana Marjing Polo Complex Heingang Imphal East li semmihaida lei. Open gym khani chi Chief Minister Indigenous Martial Arts Academy Manipur wui azingli sorkarna katom khami zangda kasemna. Apam chili akap akai semsang kahai theilaga CM N Biren Singh na ningyāng khaung phongshok haira. Open gym chi mathāda haikhavai guard wui vang Superintendent of Police Imphal West na security personnel kapangsangranu jihaira. Kazip chili gym trainers bingna gym akap akai shichin chithei haira. Open gym tharkat kakā chili Thangmeipan AC MLA Khumukcham Joykishan, Chief Secretary Dr. Rajesh Kumar, Additional Chief Secretary V Vumlunmang kala Tourism wui Director W Iboha la vāzanga. Open gym tharkat kākahaiwui thili Chief Minister na Sakol Khangjei player miman kasemwui ot vāsāla vāyang haira. Chiwui engineer eina contractor li CM na khararchan sāda miman chi ngaphei kachāngwui hapta khareli semkup haira sākhavai chizami haira. ꯍꯧꯖꯤꯛꯀꯤ ꯃꯇꯝꯗ ꯃꯤꯄꯨꯝ ꯈꯨꯗꯤꯡꯃꯛꯅ ꯍꯥꯏꯅꯔꯤ, "Stay home, stay safe." ꯋꯥꯍꯩꯁꯦ ꯃꯒꯨꯟꯗꯤ ꯂꯩ, ꯑꯗꯨꯕꯨ ꯋꯥꯍꯩꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯒꯇ ꯌꯥꯕꯁꯨ ꯅꯠꯇꯦ꯫ ꯑꯣꯏꯕ ꯌꯥꯏ, ꯌꯨꯝ ꯑꯗꯨꯗ ꯃꯒꯨꯟ ꯂꯩꯔꯕꯗꯤ꯫ ꯃꯃꯥꯡꯉꯩꯗꯗꯤ ꯌꯨꯝꯁꯦ ꯌꯨꯝ ꯈꯛꯇ ꯑꯣꯏꯔꯝꯃꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ office, spa, salon, restaurant, supermarket, ꯃꯅꯥ ꯃꯁꯤꯡꯒꯤ ꯀꯩꯊꯦꯜ, ꯑꯉꯥꯡꯁꯤꯡꯒꯤ ꯁ꯭ꯀꯨꯜ ꯑꯃꯗꯤ ꯐꯨꯠꯕꯣꯜ ꯐꯤꯜꯗ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛ ꯌꯨꯝ ꯉꯥꯛꯇꯅꯤ꯫ ꯍꯧꯖꯤꯛꯇꯤ ꯌꯨꯝꯗ ꯅꯠꯇꯅ ꯍꯥꯏꯔꯤꯕ ꯄꯨꯝꯅꯃꯛꯁꯤꯡꯁꯤꯁꯨ ꯁꯦꯝꯂꯤ꯫ ꯑꯗꯨꯅ ꯌꯨꯝꯕꯨ ꯌꯥꯝ ꯆꯦꯛꯁꯤꯟꯅ ꯁꯥꯕꯤꯌꯨ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟꯒ ꯂꯣꯏꯅꯅ꯫ ꯃꯦꯛꯁ ꯁꯤꯃꯦꯟ, ꯇꯦꯛꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯌꯨꯝ, ꯇꯠꯂꯔꯣꯏꯗꯕ ꯃꯔꯤ꯫ Centre na Parliamentary Panels wui Chairperson post ngacheimi haira. Ngacheikahai athishurda Congress eina Trinamool Congress wui mi major panels akhalila chairman pam maphungthura. Khamataiya Parliamentary Committees tharuk, Home, IT, Defence, External Affairs, Finance kala Health wui kathāna post bing ara Bharatiya Janata Party eina allies wui mina phunghaira. Congress li Science and Technology, Forest and Climate Change panel thānngasak haira. Congress MP Abhishek Manu Singhvi li BJP MP Brij Lal na shinda Parliamentary Standing Committee of Home Affairs wui Chairperson pam mihaira. Parliamentary Panels on Information Technology wui kathāna ngapham Congress MP Shashi Tharoor na phungkasā chila Eknath Shinde faction wui Shiv Sena MP Prataprao Jadhav li mihaira. Parliamentary panels akhokka pam shinkhami BJP led centre wui tuitak chili Congress eina Trinamool Congress wui kathānabingna mamayākhangai phongshok haira. Himachal Pradesh li All India Institute of Medical Science, Bilaspur semkahai Prime Minister Narendra Modi na aya tharkat kāmi haira. Institute chi tharkat kākhami eina ngasoda Himachal Pradesh wui Bilaspur li singkāki kaji project ngateiteidawui foundation stone shunmi haira. AIIMS Bilaspur chi lupā crores 1,470wui man eina semkahaina. Acre 247 kāda semkahai AIIMS Hospital chili state of the art facilities haimira. Bantala Bilaspur li semkahai Government Hydro Engineering College la Prime Minister na tharkat kāmi haira. PM Modi na yarui kazipli matuida awui sorkarna state kachida ngarai kachā reikasang hakkasang khuirāmida leida hāngsanga. Prime Minister na kahāng Himachal Pradesh centre lila state lila governance leida mahailāka kala chi state li reikasang thakta khuirāda khaleina chiya. Drone policy semkahai state li Himachal Pradesh na khare ngasāya da ngasāda chi zatna phok haikha district wui remote area saikorali reikasangwui kaphā vāshung haora. Prime Minister Narendra Modi na Himachal Pradesh Kullu li khavā chi phonda International Dasara khamayonla vāzangda Shri Raghunath Jiwui ratlila vāzanghaira. CM Biren nala state wui richumnaobingli Durga Puja phanitwui ringkaphā salam mida, nitrei hina state wui chatyur ngateiteidawui alungli mashit mano khamei kala leikhayā eina chingri kahai khuirāmiranu da hāngchiphuna. Kaphāna makaphāli khuiwui phanit sāda Durga Puja hi India wui apam ngateiteidali mayon ngarok haira. Ukhrullila Dasara khamayonwui akai akha sāda Hindu dharma wui Durga Puja kakup eina athumna Ukhrul Hindu Samaj na thānda angarān angayei chi Wino Bazar li khalei mandir wui eina haophoklaga phanit chi laluida ajawui khamataiya paobing. FSSAI certificate mazangla Manipur li cham masem mayor ngasakmara, zingkum 25 azingbingli cham mayor maheimipaimara da draft policy semhaira. Insurgent group na extortion makatangwui vang Nagaland eina Arunachal Pradesh li AFSPA extend kasāna da sorkarna phongshok haira. Ajawui pao hili ngachang haira, pao nganāda khalei nathum saikorali ringkaphā kala khamahai zimiksho ngasāserranu.